Teine jagu, 10 käsku. Viienda Moosese raamatu 5:6-21. Mina olen Issand, sinu Jumal, kes tõi sind välja Egiptuse maalt orjuse kojast. Sul ei tohi olla muid jumalaid minu palge kõrval. Sa ei tohi Issanda oma Jumala nime asjata suhu võtta. Sa pead pühitsema hingamispäeva. Sa pead austama oma isa ja ema. Sa ei tohi tappa. Sa ei tohi abielu rikkuda. Sa ei tohi varastada. Sa ei tohi tunnistada oma ligimese vastu valetunnistajana. Sa ei tohi himustada oma ligimese naist. Sa ei tohi himustada midagi, mis su ligimese päralt on. Kateheetiline sõnastus. Esimene. Mina olen Issand sinu Jumal. Ärgu olgu sul teisi jumalaid. Teine. Ära kuritarvita Jumala nime. Kolmas. Pühitse pühapäeva. Neljas. Austa oma isa ja ema. Viies. Ära tapa. Kuues. Ära riku abielu. Seitsmes. Ära varasta. Kaheksas. Ära tunnista valet oma ligimese vastu. Üheksas. Ära himusta oma ligimese naist. Kümnes. Ära himusta oma ligimese vara. Punkt 434. Õpetaja, mis head ma peaksin tegema, et saaksin igavese elu? Matteuse 19:16. Noormehele, kes seda küsis, ütles Jeesus, kui sa tahad ellu minna, siis pea käsud, ning lisas, tule, käi minu järel. Matteuse 19:16-21. Käskude pidamine kuulub Jeesuse järgimise juurde. Need pole tühistatud, vaid inimest kutsutakse taas avastama seadust jumaliku õpetaja isikus. Tema täitis seadust täiuslikult, ilmutas täies ulatuses selle tähenduse ning kinnitas selle jäävat kehtivust. Punkt 435. Kuidas seletas Jeesus seadust? Jeesus seletas seadust üheainsa, olgugi kahetise armastamise käsu valguses, mis ongi seaduse täitumus. Armasta Issandat oma Jumalat kõigest südamest, kõigest hingest ja kõigest meelest. See on suurim ja esimene käsk. Teine on selle sarnane. Armasta oma ligimest nagu ise ennast. Neis kahes käsus on koos kogu seadus ja profetid. Matteuse 22:37-40. Punkt 436. Mida tähendab sõna dekaloog? See tähendab 10 käsusõna. Teine Moosese 34:28. Need sõnad võtavad kokku seaduse, mille Jumal andis Iisraeli rahvale Moosese vahendatud liidulepingu raames. Armastada Jumalat, esimesed 3, ja armastada kaasinimest, ülejäänud 7.
Nendega näitab Jumal kogu ära valitud rahvale ja igale üksikisikule teed ellu, mis on patuorjusest vaba. Punkt 437. Milline on dekaloogi seos vana lepinguga? Dekaloogi tuleb mõista lepingu valguses, milles Jumal ennast ilmutas ja tegi teatavaks oma tahte. Käskude pidamisega näitas rahvas, et ta kuulub Jumalale ning vastas tänulikkusega tema armastuse osutamisele. Punkt 438. Kui tähtsaks peab dekaloogi kirik? Kirik on ustav pühakirjale ja Jeesuse eeskujule ning tunnistab dekaloogi põhjapanevat tähtsust ja tähendust. Kristuse kohus on sellest kinni pidada. Punkt 439. Miks moodustab dekaloog ühtse terviku? 10 käsku moodustavad ühtse ja jagamatu terviku, sest iga käsk viitab teistele ja tervele dekaloogile. Ühe käsu rikkumine tähendab seega kogu seaduse rikkumist. Punkt 440. Miks käivad dekaloogiga kaasas tõsised kohustused? See on nii, sest 10 käsku väljendavad inimese põhikohustusi Jumala ja kaasinimeste suhtes. Punkt 441. Kas on võimalik 10 käsust kinni pidada? On küll, sest Kristus, kelleta me ei suuda teha midagi, teeb selle meile võimalikuks oma vaimu ja armu andidega. Esimene peatükk. Armasta issandat oma Jumalat kogu südamest. Kogu hingest ja kogu meelest. Esimene käsk. Mina olen issand, sinu Jumal, ärgu olgu sul teisi jumalaid. Punkt 442. Mida tähendab Jumala kinnitus? Mina olen issand sinu Jumal. Teine Moosese 22. See tähendab, et uskliku kohus on hoida ja kasvatada endas jumalike voorusi ning hoiduda nende vastu patustamast. Usk tähendab uskuda Jumalasse ning lükata tagasi kõik, mis usule vastandub, nagu tahtlik kahtlemine, uskumatus, hereesia, väärõpetus, apostaasia, usust taganemine, skisma, allumatus. Lootus tähendab oodata usaldusega Jumala õndsat nägemist ja tema abi, vältides meeleheidet või jultumust. Armastus tähendab armastada Jumalat üle kõige ning jätta seepärast ükskõiksus, tänamatus, leigus, vaimulik laiskus ning uhkusest sündiv Jumala vihkamine. Punkt 443. Mida tähendavad meie issanda sõnad? Kummarda issandat oma Jumalat ja teeni ainult teda. Matteuse 4.10. Need sõnad tähendavad Jumala kummardamist kõige oleva issandana, tema väärilist teenimist üksinda ja kogukonnas, kiituse, tänu ja vajaduste tema ette toomist palves, ohverdamist temale, eelkõige oma elu toomist vaimulikuks ohvriks ühenduses Kristuse täiusliku ohvriga ning kõige Jumalale lubatu või tõotatu täitmist. Punkt 444. Kuidas rakendab inimene oma õigust teenida Jumalat tões ja vaimus? Igal inimesel on õigus ja moraalne kohus otsida tõde, eriti Jumalasse ja tema kirikusse puutuvas.
Kui tõde on teada saadud, on igal inimesel õigus ja moraalne kohus see omaks võtta, seda ustavalt hoida ning Jumalat õigesti teenida. Samas nõuab inimese väärikus, et usulistes asjades ei sunnita kedagi tegema midagi oma südametunnistuse vastast või jätma avaliku korra õiglastes raamides tegemata midagi südametunnistuse kohast. See kehtib nii era- kui avalikus elus, nii üksinda kui koos teistega. Punkt 445. Mida keelab Jumal oma käsuga, sul ei tohi olla muid jumalaid minu palge kõrval. Teile Moosese 22. See käsk keelab mitme või ebajumala usu, millegi loodu, võimu, raha või isegi teemonite jumaldamise. Ebausu. Kõrvalekaldumise tõelise jumala teenimisest, mis võib väljenduda selgelt nägemises, maagias, nõidumises, spiritismis. Usupõlguse. Jumala kiusamise sõnas ja teos. Pühaduse teotuse sakrileegi. Pühitsetud isikute ja esemete, eriti euharistia rüvetamise, simoonia ehk vaimulike asjade, ametite või muu sellise müütamise. Ateismi. Jumala olemasolu eitamise, mis tugineb tihti väärale arusaamale inimese sõltumatusest. Agnostitsismi. Väite, et Jumalat ei saa tunnetada, mis tähendab usulist ükskõiksust ja praktilist ateismi. Punkt 446. Kas Jumala käsk, sa ei tohi endale teha mingit pilti või kuju Jumalast, teine Moosese 24, keelab piltide ja kujude austamise? Vana testament keelas selle käsuga igasuguse kujutise Jumalast, kes on absoluutselt meelteülene, transcendentne. Seevastu kristliku pühapiltide ja kujude austamist õigustab Jumala poja lihaks saamine, nagu kinnitas 1787. aastal Nikaia kirikukogu, sest selle austamise aluseks on inimeseks sündinud Jumala poja müsteerium, mille läbi transcendentne Jumal saab ka nähtavaks. See ei tähenda kujutise kummardamist, vaid sellel kujutatud isiku, Kristuse, ülipüha neitsi Maaria, inglite või pühakute austamist. Teine käsk. Ära kuritarvita Jumala nime. Punkt 447. Kuidas austatakse Jumala nime pühadust? Jumala nimele antakse au seda õnnistades, kiites ja ülistades. Seepärast on keelatud kasutada Jumala nime selleks, et õigustada kuritegu. Samuti on vale kasutada Jumala püha nime igasugusel sobimatul viisil nagu Jumalat needa. See on loomu poolest raske patt, kiruda või murda tõotust, mis on antud tema nimel. Punkt 448. Miks on valevanne keelatud? See on keelatud, sest siis kutsutakse valet õigeks tunnistama Jumal, kes on tõde ise. Ära vannu midagi ei looja ega loodu nimel, kui puudub tõde, hädavajadus või aukartus. Loyola Püha Ignatius. Punkt 449. Mis on vande murdmine? Vande murdmine on millegi vandeal tõotamine, mida tõotaja ei kavatsegi teha, või vandega kinnitatud tõotuse rikkumine. See on raske patt Jumala vastu, kes peab alati oma lubadusi.
Kolmas käsk. Pühitse pühapäeva. Punkt 450. Miks Jumal õnnistas hingamispäeva ja pühitses selle? Teine Moosese 20:11. Jumal tegi seda, sest hingamispäev meenutab seitsmendat loomispäeva, mil Jumal hingas, puhkas, samuti Iisraeli vabastamist Egiptuse orjapõlvest ning lepingut, mille Issand sõlmis oma rahvaga. Punkt 451. Kuidas toimis Jeesus hingamispäeva suhtes? Jeesus tunnistas hingamispäeva pühadust ning andis oma jumaliku autoriteediga sellele õige tõlgenduse. Hingamispäev on seatud inimeste jaoks, mitte inimene hingamispäeva jaoks. Markuse 2:27. Punkt 452. Mis põhjusel on hingamispäev, algselt laupäev, sabat, asendunud kristlastel pühapäevaga? Põhjus on see, et pühapäev on Kristuse ülestõusmise päev. Nädala esimese päevana, Markuse 16:2, meenutab see loomise algust. Ja hingamispäevale järgneva kaheksanda päevana sümboliseerib Kristuse ülestõusmisega sisse juhatatud uut loomist. Nii on sellest saanud kristlaste jaoks esimene kõigi päevade ja pühade hulgas. See on Issanda päev, mil Kristus viis paasaohvrina täide juutide hingamispäeva vaimse mõtte ja kuulutas välja inimese igavese rahu Jumalas. Punkt 453. Kuidas pühitseda pühapäeva? Kristlane pühitseb pühapäeva ja seatud kirikupühi pühast missast osavõtmisega ning hoidub tegevustest, mis võiksid takistada Jumala teenimist või häirida Issanda päevale omast rõõmu või ka hingele ja ihule vajalikku puhkust. Lubatud on perekondlikest kohustustest või tähtsatest ühiskondlikest ülesannetest tulenev tegevus, kui sellest ei kujune harjumust, mis võib kahjustada pühapäeva pühadust, perekondliku elu ja tervist. Punkt 454. Miks on pühapäeva tunnustamine seadusliku puhkepäevana tähtis? See on tähtis, et kõik saaksid tõelise võimaluse küllalt puhata ja leida aega, et hoolitseda oma usu, perekonna, kultuuri ja ühiskondliku elu eest. See on tähtis ka selleks, et leida sobiv aeg mediteerimiseks, mõtisklemiseks, vaikimiseks, õppimiseks ja heategevuseks, eriti haigete ja heakate hulgas. Teine peatükk. Armasta oma ligimest nagu ise ennast. Neljas käsk. Austa oma isa ja ema. Punkt 455. Mida nõuab neljas käsk? See nõuab, et austaksime oma vanemaid ja neid, kellele Jumal on meie heaks andnud oma meelevalla. Punkt 456. Missugune on perekond Jumala kava kohaselt? Perekonna moodustavad abielus ühinenud mees ja naine koos oma lastega. Perekonna lõi ja perekonnal andis põhiolemuse Jumal. Abielu ja perekonna sihiks on kaasade heaolu ning laste soetamine ja kasvatamine. Ühe perekonna liikmed loovad omavahel isiklikud suhted ja esmase vastutuse. Kristuses saab perekonnast kodukirik, sest see on usu, lootuse ja armastuse kogukond. Punkt 457.
Milline koht on perekonnal ühiskonnas? Perekond on ühiskonna algrakk ning on seepärast esmane, mis tahes ühiskondliku võimu tunnustuse suhtes. Perekondlikud väärtused ja põhimõtted moodustavad ühiskondliku elu aluse. Perekonnaelu on sissejuhatus ühiskonnaellu. Punkt 458. Mis kohustused on ühiskonnal perekonna ees? Ühiskonna kohus on toetada ja kindlustada nii abielu kui perekonda, austades subsidiaarsuse põhimõtet. Avalik võim peab tunnustama, kaitsma ja edendama abielu ja perekonna tõelist loomust, avalikku kõlblust, vanemlikke õigusi ja perende majanduslikku kindlustatust. Punkt 459. Mis kohustused on lastel vanemate ees? Lapsed võlgnevad vanematele lapselikult vaga, austuse, tänu, tähelepanu ja kuulekuse. Austades vanemaid ja pidades häid suhteid õdede vendade vahel, aitavad nad kaasa terve perekonna üldisele kasvamisele kooskõlas ja pühaduses. Täiskasvanud laste kohus on anda oma vanematele materiaalset ja moraalset tuge, kui nad on hädas, haiged, üksinduses või vanad. Punkt 460. Mis kohustused on vanematele laste ees? Osalistena Jumala isaks olemises kannavad vanemad esmavastutust oma laste kasvatamise eest ning on neile ka esimesed usukuulutajad. Nende kohus on armastada ja austada oma lapsi kui isikuid ja Jumala lapsi ning kanda võimalust mööda hoolt nende ihu- ja hingevajaduste eest. Nad peaksid valima lastele sobiva kooli ning andma neile arukat nõu, kutse ja eluviisi valikul. Eriliselt on nende ülesandeks laste kasvatamine ristiusus. Punkt 461. Kuidas peavad vanemad lapsi ristiusus kasvatama? Vanemad kasvatavad neid eeskuju, palve, koduse usuõpetuse ning kiriku elust osavõtmise varal. Punkt 462. Kas perekondlikud sidemed on absoluutne hüve? Perekondlikud sidemed on tähtsad, ent mitte absoluutsed, sest kristlase esmane kutsumus on järgida Kristust ja teda armastada. Kes isa ja ema armastab enam kui mind, see ei ole mind väärt. Ja kes poega või tütart armastab enam kui mind, see ei ole mind väärt. Matteuse 10:37. Vanemad peaksid rõõmuga toetama oma laste valikut, mis tahes viisil Jeesust järgida, kas pühendunud elus või pühas preestriteenistuses. Punkt 463. Kuidas tuleb rakendada võimu ühiskonna erinevates valdkondades? Võimu tuleb alati rakendada teenimisena, austades põhilisi inimõigusi, õiglast väärtuste hierarhiat, seadusi ning välja jagava õigluse, ladina justitia distributiva ja subsidiaarsuse põhimõtteid. Kõik, kes rakendavad võimu, peaksid seadma kogukonna huvid enda huvidest kõrgemale ning oma otsustes juhinduma tõest Jumala, inimese ja maailma kohta. Punkt 464. Mis kohustused on kodanikel võimuorganite ees? Need, kes alluvad võimule, peaksid nägema võimu omajates Jumala esindajaid ning tegema nendega lojaalselt koostööd avaliku ja ühiskondliku elu õigeks toimimiseks. See koostöö hõlmab koduma armastust ja teenimist, valimisõigust ja kohustust, maksude maksmist, koduma kaitsmist ning
konstruktiivse kriitika tegemise õigust. Punkt 465. Millal on kodanikel keelatud võimuorganitele kuuletuda? Kodanikel on kohustus oma südametunnistuse järgi mitte kuuletuda võimuorganite seadustele, mis on vastuolus kõlbluskorra nõuetega. Jumala sõna tuleb enam kuulata kui inimese sõna. Apostlite tegude raamat 5.29. Viies käsk. Ära tapa. Punkt 466. Miks peab austama inimelu? Inimese elu tuleb austada, kuna see on püha. Inimelu vajab algusest peale Jumala loovat tegevust ning see jääb igavesti eriliselt seotuks loojaga oma ainsa eesmärgiga. Mitte kellelgi ei ole lubatud süütud inimest surma saata, see on ränk eksitus inimväärikuse ja looja pühaduse vastu. Sa ei tohi tappa süütut ega õiget. Teine Moosese 23.7. Punkt 467. Miks ei ole selle käsuga vastuolus inimeste ja ühiskonna õigustatud kaitsmine? Sest valides õigustatud enesekaitse, austatakse enese või teiste õigust elada ega valita tapmist. Mõnede jaoks, kes vastutavad teiste elu eest, võib õigustatud enesekaitse osutuda mitte ainult õiguseks, vaid tõsiseks kohustuseks, mille juures aga ei tohi kasutada ülearust jõudu. Punkt 468. Mis on karistuse mõte? Seadusliku võimuorgani määratud karistuse eesmärgiks on kaotada süüteo läbi tekitatud korratus, kaitsta avaliku korda ja inimeste kindlustunnet ning aidata süüdlasel ennast parandada. Punkt 469. Mis laadi karistust võib rakendada? Karistus peab vastama kuriteo raskusele. Kuna riigil on tänapäeval võimalusi kuritegevust tõhusalt ennetada ja takistada süüdlasi uuesti kahju tegemast, esineb tänapäeval äärmiselt harva, praktiliselt peaaegu mitte enam juhtumeid, kus surmanuhtlus on asendamatu. Entsüklika Evangelium Vitae. Kui sellest kergemad karistused täidavad oma ülesande, tuleks võimul nendega piirduda. See on paremini kooskõlas ühise hüve ja inimväärikusega ega võta süüdlaselt lõplikult võimalust ennast parandada. Punkt 470. Mis on viienda käsu järgi keelatud? Viies käsk keelab rasked eksimused kõlblusseaduse vastu. Otsene ja tahtlik mõrv ning sellele kaasa aitamine. Otsene abort, nii eesmärgi kui vahendina ja sellele kaasa aitamine. Selle patuga kaasneb sakramendi osadusest eraldamise ekskommunikatsiooni karistus. Inimelu tuleb tingimusteta austada ja puutumatuna kaitsta viljastumise hetkest alates. Otsene eutanaasia, vigase haige või surja elu lõpetamine teoga, või vajaliku teo tegemata jätmisega. Enesetapp ning sellele tahtlik kaasaaitamine, sest see on raske patt Jumala, iseenda ja kaasinimese õiglase armastamise vastu. Avaliku pahameele skandaali tekitamine võib raskendada enesetapp ja vastutust. Vaimne häiritus ja sügav hirm võivad seda kergendada. Punkt 471. Missugused surmaeelsed arstlikud meetmed on lubatud? Kui konstateeritakse haige peatset surma, ei tohi tema tavalist hooldamist katkestada.
Lubatud on kasutada valuvaigisteid, mis ei ole suunatud surmale, ning võib loobuda erakorralistest arstlikest meetmetest, mis ei tõota paranemist. Punkt 472. Miks peab ühiskond kaitsma iga loodet? Iga inimese võõrandamatu õigus elule viljastumise hetkest alates on siviilühiskonna ja tema seadusandluse põhialuseid. Kui riik ei rakenda oma võimu kõigi kodanike ja eriti kõige haavatavamate, sealhulgas sündimata laste õiguste teenistusse, õõnestab ta sellega õigusriigi aluseid. Punkt 473. Kuidas hoiduda hukutamast? Hukutamise, teiste ahvatamise kurjale teole, hoiab ära lugupidamine inimese hinge ja ihu vastu. Kes tahtlikult ahvatab rasket pattu tegema, teeb ise rasket pattu. Punkt 474. Mis kohustused on meil oma ihu suhtes? Meie kohustuseks on mõistlik hoolitsus enese ja teiste tervise eest, hoidudes siiski kehakultusest ja igasugustest liialdustest. Samuti tuleb hoiduda elu ja tervist tõsiselt kahjustavatest narkootilistest ainetest, aga ka liigsest toidust, alkoholist, tubakast ja arstimite tarbimisest. Punkt 475. Millal on teaduslikud, meditsiinilised või psühholoogilised eksperimendid inimestega või inimrühmadega kõlbeliselt lubatavad? Need on kõlbeliselt lubatavad, kui nad teenivad inimisiku ja ühiskonna hüve tervikuna, seadmata liigselt ohtu asjaosaliste elu, nende ihulikku ja vaimset tervist. Katsealused peavad olema tingimustest teadlikud ja nendega nõus. Punkt 476. Kas elundite siirdamine ja doonorlus enne ja pärast surma on lubatav? Siirdamine on kõlbeliselt vastuvõetav doonori nõusolekul ja kui see pole talle liigselt ohtlik. Elundi pärandamise õilise teo puhul tuleb veenduda, et loovutaja on enne elundi eemaldamist tõesti surnud. Punkt 477. Missugused teod on vastuolus kehalise puutumatuse austamisega? Need on inimrööv ja pantvangiks võtmine, terrorism, piinamine, vägivald ja sund steriliseerimine. Kehaosade amputeerimine või vigastamine on kõlbeliselt lubatav ainult üheselt terapeutilistel põhjustel. Punkt 478. Kuidas tuleb hoolitseda surijate eest? Surijal on õigus maise elu väärikatele viimsetele hetkedele eelkõige eestpalvete ja sakramentide abile, mis valmistavad teda ette kohtumiseks elava Jumalaga. Punkt 479. Kuidas tuleb käituda surnukehaga? Lahkunu surnukeha tuleb kohelda armastuse ja austusega. Tuhastamine on lubatud, kui sellega ei taheta näidata, et eitatakse usku ihu ülestõusmisesse. Punkt 480. Mida nõuab Issand igalt inimeselt selles, mis puutub rahusse? Issand kuulutas, õndsad on rahutegijad, Matteuse 5:9. Ta kutsus üles südame rahule ja mõistis hukka kõlblusvastase viha, mis on soov maksta kätte kogetud ülekohtu eest ning vaenamise, mis kavatseb kurja kaasinimese vastu. Kui need hoiakud on olulise tähtsusega asjade puhul tahtlikud ja nendega sisimas nõustutakse,
on nad rasked patud armastuse vastu. Punkt 481. Mis on rahu selles maailmas? Rahu maailmas, mis on vajalik inimelu austamise ja arenemise pärast, ei tähenda üksnes sõjapuudumist või vaenupoolte jõutasakaalu. Rahu on korrast lähtuv rahu, ladina tranquilitas ordinis, püha Augustinus, õigluse vili, Jesaja 32:17 ja armastuse tulemus. Maapealne rahu on Kristuse rahu kuju ja vili. Punkt 482. Mida on vaja teha rahu heaks maailmas? Rahu maailmas nõuab inimeste hüvede õiglast jagamist ja kaitsmist, vaba suhtlemist inimeste vahel, üksikisiku ja rahvaste väärikuse austamist, õigluse ja venelike suhete pidevat viljelemist. Punkt 483. Millal on relvajõu kasutamine kõlbeliselt lubatav? Relvajõu kasutamine on moraalselt õigustatud, kui on täidetud kõik alljärgnevad tingimused. Ründaja poolt põhjustatav kannatus on kauakestev, raske ja kindel. On ilmnenud, et kõigist muudest rahumeelsetest vahenditest pole kasu. Väljavaated edule on hästi põhjendatud. Relvajõu kasutamine ei tohi põhjustada suuremat kurja kui see, mida likvideerima asuti, eriti arvestades tänapäeva massihävitusrelvade võimsust. Punkt 484. Kelle kohustus on sõjaohu korral läbi kaaluda, kas need tingimused on täidetud? See kohustus on arukat hinnangut andvatel valitsusjuhtidel, kellel on ka õigus kohustada kodanike oma riiki kaitsma. Erandiks sellest kohustusest on isiklik õigus südametunnistuse alusel keelduda, kuid sel juhul tuleb kohustus täita ühiskonda mõnel muul viisil teenides. Punkt 485. Milliseid nõudeid esitab kõlblusseadus sõjaolukorras? Kõlblusseadus kehtib ka sõjaolukorras ning nõuab siviilelanikkonna, haavatud sõdurite ja sõjavangide inimlikku kohtlemist. Tahtlik tegu rahvusvahelise õiguse vastu, nagu ka selle teostamiseks antud käsk, on kuritegu, mida ei õigusta pimeda kuuletumise argument. Massiline hukkamine, samuti mõne rahva või etnilise gruppi hävitamine on üliraske kuritegu. Iga inimene on kõlbeliselt kohustatud keelduma sellist kuritegu nõudva käsu täitmisest. Punkt 486. Mida peab tegema, et vältida sõda? Kurja ja ebaõigluse tõttu, mida sõda kaasa toob, peame tegema kõik, mis on mõistlikult võimalik, et seda vältida. Sel põhjusel on eriti tähtis vältida relvade kogumiste müüki väljaspool võimuorganite korraldusi. Igat laadi majanduslikku ja ühiskondlikku ebaõiglust, etnilist ja religioosset diskrimineerimist, kadedust, usaldamatust, ülbust ja kättemaksuvaimu. Kõik, mida tehakse nende ja teiste ebakõlade kõrvaldamiseks, aitab edendada rahu ja hoida ära sõda. Kuues käsk. Ära riku abielu. Punkt 487. Mis vastutus on inimestel oma enda sugulise identiteedi suhtes? Jumal lõi inimese meheks ja naiseks, võrdse väärikusega isikuteks, kutsumusega elada armastuses ja osaduses.
Igal inimesel tuleb aktsepteerida oma identiteeti kas mehe või naisena ning tunnustada selle tähtsust isiku kui terviku jaoks nii sugude erinevuse kui vastastikuse täiendamise mõttes. Punkt 488. Mis on suguline karskus? Ladina castitas. Suguline karskus tähendab seksuaalsuse positiivset lõimumist isiksusse. Seksuaalsus saab tõeliselt inimlikuks, kui see toimib isikute vahelistes suhtes õigel viisil. Karskus on kõlbeline voorus, jumala kingitus, arm ja püha vaimuvili. Punkt 489. Mis käib kaasas karskuse voorusega? Karskuse voorusega käib kaasas enesevalitsemise harjutamine kui inimese vabaduse väljendus, mis on suunatud eneseandmisele. Selle eesmärgi saavutamiseks on vajalik terviklik ja pidev asteastmeline kasvatus. Punkt 490. Mis vahendid aitavad elada karskuses? Käepärast on palju vahendeid. Jumala arm, sakramentide abi, palve, iseenda tundma õppimine, erinevatele olukordadele vastavas kees, kasvamine voorustes, eriti mõõdukuse vooruses, mis taotleb, et kirgi juhiks mõistus. Punkt 491. Mil viisil on kõik kutsutud elama karsket elu? Kristust, karskuse kõrgeimat eeskuju järgides on kõik kristitud kutsutud elama karskelt, igaüks vastavalt oma seisusele elus. Mõned on valinud neitsilikkuse või pühendunud sölibaadi, mis lubab neil kinkida ennast jagamatu südamega erilisel viisil ainuüksi Jumalale. Teised, kui nad on abielus, elavad abielulises karskuses või loobumises, kui nad on vallalised. Punkt 492. Missugused on peamised patud karskuse vastu? Rasked patud karskuse vastu erinevad oma objekti poolest. Abielu rikkumine, eneserahuldamine, liiderdamine, pornograafia, prostitutsioon, vägistamine, homoseksuaalsed teod. Neis kõigis väljendub himuruse pahe. Need patud on veelgi raskemad, kui nendega rikutakse alaealiste füüsilist ja kõlbelist puutumatust. Punkt 493. Miks keelab kuues käsk, mis ütleb ainult ära riku abielu, kõik patud karskuse vastu? Olgugi, et piibli käsudeks ütleb vaid, sa ei tohi abielu rikkuda, teine Moosese 20:14, järgib kiriku pärimus kõike hõlmavalt kogu vana ja uue testamendi kõlblusõpetust ning koondab kõik karskuse vastased patud kuuenda käsu alla. Punkt 494. Mis on ametivõimude kohus karskuse suhtes? Kuna ametivõimude kohus on edendada inimväärikuse austamist, peavad nad kujundama karskuse sõbralikku elukeskkonda. Ennetamaks ülal mainitud raskeid eksimusi eriti alaealiste ning teiste ühiskonna nõrgemate liikmete vastu, tuleks tal kehtestada kohane seadusandlus. Punkt 495. Mis on abielulise suguelu hüved, mis korrastavad seksuaalsust? Abielulise armastuse hüved, mida ristitute jaoks pühitseb abielusakrament, on ühtsus, truudus, lahutamatus, avatus soo jätkamiseks. Punkt 496. Mis on abielulise suguakti tähendus? Abielulisel suguaktil on kahetine tähendus. Üheks saamine,
kaasada täielik andumine teine teisele ja soo jätkamine, avatus elu edasiandmiseks. Mitte keegi tohi rikkuda Jumala seatud lahutamatud seost nende kahe tähenduse vahel, välistades ühe või teise. Punkt 497. Millal on sündide reguleerimine kõlbeliselt õige? Sündide reguleerimine, mis on üks vanemliku vastutuse aspekte, on kõlbeliselt vastuvõetav, kui kaasad teevad seda välise sunni ja egoistlike taotlusteta tõsistel põhjustel ning kõlbluse objektiivseid kriteeriume järgivate meetodite abil. See tähendab suguühtest hoidumist viljakate perioodide ajal ja selleks viljatute perioodide valimist. Punkt 498. Missugused sündide reguleerimise vahendid on kõlblusvastased? Olemuselt kõlblusvastane on iga toiming, mille sihiks on takistada soo jätkamist kas eesmärgi või vahendina, nii enne abielulist suguakti, selle ajal, kui ka pärast seda, selle loomulike tagajärgede arelemisel. Siia kuuluvad näiteks otsene steriliseerimine või rasestumisvastaste vahendite kasutamine. Punkt 499. Miks on kõlblusvastased kunstlik seemendamine ja kunstlik viljastamine? Need on kõlblusvastased, sest nii lahutatakse soo jätkamine aktis, milles kaasad anduvad teine teisele ning antakse ülemvõim inimisiku päritolu ja saatuse üle tehnoloogia kätte. Paariväline kunstlik seemendamine või viljastamine, mille puhul abielupaarile lisandub kolmas isik, riivab otseselt ka lapse õigust põlvneda isast ja emast, keda ta tunneb, kes on ühendatud abielus ja kellel on eriline õigus saada lapsevanemaks ainult läbi teine teise. Punkt 500. Kes on laps? Laps on Jumala and, abielu suurim kingitus. Õigust last saada laps iga hinna eest ei ole olemas. Küll aga on lapsel õigus olla oma vanemate üheks saamise vili. Samuti kuulub lapse õiguste hulka, et teda austatakse kui isikut viljastumise hetkest peale. Punkt 501. Mida võivad teha abikaasad, kellel ei ole lapsi? Kui abielupaarile pole kingitud lapsi ja arstiteaduse pakutavad loomuseaduse kohased võimalused on ammendunud, võivad abikaasad näidata oma suuremeelsust, tugivanemaks olemise või lapsendamisega või teistele tähtsaid teenuseid pakkudes. Sel kombel teevad nad teoks hinnalise vaimse viljakuse anni. Punkt 502. Mis on abieluväärikuse rikkumised? Need on abielurikkumine, lahutamine, polügaamia, verepilastus, vabad liidud, kooselu, konkubinaat, suguelu enne ja väljaspool abielu. Punkt 503. Millest räägib seitsmes käsk? See käsib austada varade määratust üleüldiseks otstarbeks ja nende õiglast jaotamist, nende eraomandit ning austada inimesi, nende vara ja loodu puutumatust. Kirik näeb selles käsus ka oma sotsiaaldoktriini alust, mis hõlmab õiget käitumisviisi majandus, ühiskonna ja poliitilises elus, inimese õigust ja kohustust töötada, rahvusvahelist õiglust ja solidaarsust ning vaeste armastamist. Punkt 504. Mis tingimustel on olemas õigus eraomandile? Õigus eraomandile on olemas eeldusel, et omand on hangitud või saadud õiglasel viisil ning et varade üleüldine otstarve rahuldada kõikide põhivajadused
ja pesi kohale. Punkt 505. Mis on eraomandi otstarve? Eraomandi otstarve on tagada üksikisiku vabadus ja väärikus, võimaldades tal rahuldada nii temast sõltuvate kui ka teiste inimeste põhivajadusi. Punkt 506. Mida nõuab seitsmes käsk? Seitsmes käsk nõuab teistele kuuluvate hüvede austamist õigluse ja armastuse, mõõdukuse ja solidaarsuse praktiseerimise alusel. Eriti nõuab see seda, et peetaks kinni antud lubadustest ja sõlmitud kokkulepetest, et toime pandud ülekohus hüvitataks ja varastatud asjad tagastataks, et austataks loodu puutumatust, kasutades maapõue, taime ja loomavarusid arukalt ja mõõdukalt, pidades eelkõige silmas väljasuremisohus liike. Punkt 507. Mis hoiak peaks inimestel olema loomade suhtes? Loomi, Jumala loomingut, tuleb kohelda heatahtlikult, hoidudes nii liialdavast armastusest kui ka hoolimatust kohtlemisest, eriti teaduslikes eksperimentides, mis ületavad mõistlikke piire ning põhjustavad loomadele asjatud piina. Punkt 508. Mida keelab seitsmes käsk? Kõigepealt keelab see käsk varguse, see tähendab võõra vara võtmise või kasutamise omaniku mõistliku tahte vastaselt. See võib toimuda ka ebaõiglase töötasu maksmisega, hindadega spekuleerimisega saavutamaks kasu teiste arvel, maksutõendite ja arvete võltsimisega. See käsk ei luba äri- ja maksupettust, era- või avaliku omandi tahtliku rikkumist. Keelatud on ka liigkasu võtmine, korruptsioon, ühisvara kasutamine isiklikes huvides, meelega lohakalt tehtud töö ning pillamine. Punkt 509. Mida sisaldab kiriku sotsiaaldoktriin? Kiriku sotsiaaldoktriin on inimese väärikust ja ühiskondlikust puudutavate evangeelsete tõdede loomulik edasiarendus, mis pakub lähtealuseid järelemõtlemiseks, kriteeriumeid hindamiseks ning tegevuse norme ja juhiseid. Punkt 510. Millal sekkub kirik ühiskonna ellu? Kirik sekkub kõlbelise hinnangu andmisega majanduslikes ja sotsiaalsetes küsimustes siis, kui seda nõuavad põhilised inimõigused, ühine hüve või hingede päästmine. Punkt 511. Kuidas kujundada ühiskonna ja majanduselu? Seda tuleb kujundada valdkonna omaste meetodite järgi kõlbluskorra ja ühiskondliku õigluse piires, nii et see teeniks inimest ja ühiskonda täies ulatuses. Ühiskonna ja majanduselu tegija, kese ja eesmärk peab olema inimene. Punkt 512. Mis on kiriku sotsiaaldoktriiniga vastuolus? Kiriku sotsiaaldoktriiniga on vastuolus ühiskondlikud ja majanduslikud süsteemid, mis toovad ohvriks inimese põhiõigused või mis teevad kasumist ainsa normi ja lõppeesmärgi. Seepärast lükkab kirik tagasi ideoloogiaid, mida kaasajal seostatakse kommunismiga või sotsialismi ateistlike ja totalitaarsete vormidega. Kuid kapitalismi praktikas lükkab kirik samuti tagasi enesekeskse individualismi ning turuseaduste absoluutse ülimuslikkuse inimtöö suhtes. Punkt 513. Mis tähendus on tööl?
Töö on ühtaegu kohustus ja õigus, mille kaudu inimesed teevad koostööd loojaga. Hoolsalt ja oskuslikult tehtud tööga teostame oma loomusesse kuuluva potentsiaali. Austame loojalt saadud andeid, kanname hoolt iseenda ja oma pere eest ning teenime kogu ühiskonda. Jumala armu abiga võib töö meid ka pühitseda ning saada koostööks Kristusega teiste päästmiseks. Punkt 514. Missugust tööd on õigus saada igaühel? Igaühel peab olema võimalik teha kindlat ja ausat tööd ilma diskrimineerimiseta ning pidades aus, õiglast tasumist ning vaba majanduslikku algatust. Punkt 515. Mis vastutus on riigil töö osas? Riigi roll on tagada isikuvabaduse ja eraomandi kaitse, rahakursi stabiilsus ja avalike teenuste toimimine. Riik peab ka jälgima ja suunama inimõiguste järgimist majanduselus. Võimaluse piires peab riik aitama kodanikel tööd leida. Punkt 516. Mis on ärijuhtide ülesanne? Ärijuhid vastutavad oma tegevuse majanduslike ja keskkonna tagajärgede eest. Nad peavad võtma arvesse inimeste heaolu, mitte ainult kasumi kasvu, kuigi ka kasum on vajalik investeeringute, ettevõtte tuleviku, tööhõive ja majanduselu arenemise tagamiseks. Punkt 517. Mis on töötajate kohustused? Nad peavad tegema tööd südametunnistusega, oskuslikult ja pühendunult, püüdes mis tahes vastuolusid lahendada dialoogi abil. Vägivalla vabalest riigile minek on kõlbeliselt lubatav, kui see osutub vajalikuks hüvede õiglase jaotamise saavutamiseks ning võtab arvesse ühist hüve. Punkt 518. Kuidas saavutada õiglust ja solidaarsust rahvusvahelistes suhetes? Rahvusvahelisel tasandil peavad kõik riigid ja institutsioonid järgima solidaarsuse ja subsidiaarsuse põhimõtteid, et välja juurida või vähemalt leevendada vaesust, ressursside ja majandusliku potentsiaali ebavõrdsust, majanduslikku ja sotsiaalset ülekohut, inimeste ekspluateerimist, vaeste riikide võlakoorma kuhjumist ning rikutud mehhanisme, mis pärsivad vähem edasi jõudnud riikide arengut. Punkt 519. Mil viisil võtavad kristlased osa poliitilisest ja ühiskondlikust elust? Ilmikutest usklikud osalevad otseselt poliitilises ja ühiskondlikus elus, hingestades ajalikku reaalsust kristliku vaimuga ning tehes koostööd kõigi tõeliste evangeeliumi tunnistajate ning rahu ja õigluse ees seisjatega. Punkt 520. Milles saab innustust vaeste armastamine? Vaeseid armastama innustavad evangeeliumi õndsaks kiitmised ja Jeesuse eeskuju, kellel olid vaesed alati südamel. Mida te iganes olete teinud, kellele tahes, mu kõige pisematest vendadest, seda te olete teinud mulle. Matteuse 25:40. Armastus vaeste vastu näitab ennast võitlusena nii hästi ainelise kui ka kultuurilise, kõlbelise ja usulise vaesuse vastu. Vaimsed ja ihulikud halastusteod ning paljud heategevusasutused, mis on loodud sajandite jooksul, näitavad selgesti, et Jeesuse järgijatele on vaeste eriline armastamine tüüpiline joon. Kaheksas käsk. Ära tunnista valet oma ligimese vastu. Punkt 521.
Milleks kohustab inimest tõde? Kõik on kutsutud siirusele ja tõemeelele nii sõnas kui teos. Kõik on kohustatud tõde otsima, selle omaks võtma ja korraldama kogu oma elu tõe nõudmiste kohaselt. Kogu Jumala tõde on saanud ilmsiks Jeesuses Kristuses. Tema on tõde ise. Need, kes teda järgivad, elavad tõe vaimus ning hoiduvad kahekeelsusest, valskusest ja silmakirjalikkusest. Punkt 522. Kuidas anda tunnistust tõe kohta? Kristlane peab tunnistama evangeeliumi tõde kõikjal oma tegevuses, nii avalikus kui ka eraelus, ning vajaduse korral evangeeliumi eest ka elu andma. Märtrisurm on ülim tunnistus usutõele. Punkt 523. Mida keelab kaheksas käsk? Kaheksas käsk keelab tunnistada või vanduda valet ja valetada. Eksimuse raskus oleneb tõest, mida moonutatakse, asjaoludest, valetaja kavatsustest ning kahjust, mida vale kannatajatele põhjustab. Põhjuseta hukka mõista, taga rääkida, levitada laimu või kuulujutte, mis riivavad või rikuvad head nime ja au, millel igal inimesel on õigus. Libekeelsuse, pugemise, onupoja poliitika, eriti kui see on suunatud raskele patule või põhjendamatud eeliste saavutamisele. Patt tõe vastu nõuab hüvitust, kui see on põhjustanud teistele kahju. Punkt 524. Mida nõuab kaheksas käsk? Kaheksas käsk nõuab tõe austamist, mida saadab armastusest kantud kaalutlusoskus. Teabelevis, kus tuleb silmas pidada nii era- kui ühishüve, eraelu kaitstust ja skandaaliohtu. Ametisaladuste pidamisel, välja arvatud erandjuhtudel raske ja olulise põhjuse olemasolul. Usalduslike saladuste hoidmisel. Punkt 525. Kuidas kasutada teabevahendeid? Meedias edastatav teave peab teenima ühist hüve. Selle sisu peab vastama tõele ning olema õigluse ja armastuse piires ka ammendav. Edastamisel tuleb olla aus ja asjakohane ning pidada kõrvale kaldumatult kinni kõlblusest, seaduslikkusest ja inimväärikusest. Punkt 526. Mis suhtes on omavahel tõde, ilu ja sakraalne kunst? Tõde on kaunis. Ta kannab endas vaimse ilu sära. Lisaks tõe väljendamisele sõnadega on olemas täiendavaid tõe väljendusi, eelkõige kunstiteoste ilukujul. Need on nii hästi Jumala kingitud annete kui ka inimlike pingutuste vili. Sakraalne kunst, mis on ehe ja kaunis, aitab näha ja ülistada Kristuses nähtavaks saanud Jumala saladust ning juhatab kummardama ja armastama Jumalat, loojat ja päästjat, kes on ülim, nähtamatu tõe ja armastuse ilu. Üheksas käsk. Ära himusta oma ligimese naist. Punkt 527. Mida nõuab üheksas käsk? Üheksas käsk nõuab lihahimust ülesaamist mõttes ja soovis.
Võitlus sellise himu vastu nõuab südame puhastamist ja mõõdukuse vooruse harjutamist. Punkt 528. Mida keelab üheksas käsk? Üheksas käsk keelab jääda mõtete ja soovidega kuuendas käsus keelatud tegevuste juurde. Punkt 529. Kuidas saavutada südamepuhtus? Korrastamata himude vastu võideldes on kristlane Jumala armu toel võimeline saavutama südamepuhtuse, kui ta toetub karskuse voorusele ja annile, taotluste aususele, nii ihu kui vaimusilma puhtusele, tundmuste ja kujutusvõime valitsemisele ning palvele. Punkt 530. Mida südamepuhtus veel nõuab? Südamepuhtus nõuab kombekust, mis kaitseb inimese sisimat ja väljendab tema karsket peenetundelisust. See ohjab tema silmavaadet ja käitumist teiste inimeste suhtes kooskõlas isikuväärikuse ja inimeste vahelise suhtlemise väärikusega. Südamepuhtus vabastab laialt levinud erotomaaniast ning hoiab eemal sellest, mis äratab ebaterve tuudishimu. Samuti nõuab südamepuhtus ühiskonna vaimse atmosfääri puhastamist pideva võitlusega inimese vabaduse väärkäsitusest tuleneva kõlbelise kõike lubatavuse vastu. Kümnes käsk. Ära himusta oma ligimese vara. Punkt 531. Mida nõuab ja mida keelab kümnes käsk? Kümnes käsk, mis on üheksanda täiendus, nõuab sisemist austavat hoiakut võõra omandi suhtes ning keelab ahnitsemise, talitsematu soovi teiste asju endale saada ning kadeduse, mis on meelehärm teiste heaolu ja varapärast koos ihaga see endale saada. Punkt 532. Mida tähendab Jeesuse kutse vaesusele vaimus? Jeesus kutsub oma järgijaid eelistama teda kõigele ja kõigile. Varandusest loobumine evangeeliumis nõutud vaesuse vaimus ja enda usaldamine Jumala ettehoolduse alla teeb meid vabaks murest tuleviku pärast ning valmistab meid ette õndsuseks. Õndsad on vaesed vaimus, sest nende päralt on taevariik. Matteuse 5.3. Punkt 533. Mis on inimese suurim igatsus? Üle kõige igatseb inimene näha Jumalat. Kogu tema olemus hüüab. Ma tahan näha Jumalat. Inimene saavutab tõelise ja täiusliku õnne üksnes selles, kui ta näeb ja tunneb õndsust Jumalas, kes on ta armastusest loonud ning teda ääretu armastusega enda poole tõmbab. Kes näeb Jumalat, on võitnud kätte kõik varandused, mida üldse on võimalik ette kujutada. Nüssa püha Gregorius.